Oui, Édouard traitera les femmes comme il faut. Puisse-t-il se flétrir, moelle, ose et tout le reste, que de ses reins ne sorte aucun fruit prometteur qui puisse m'éloigner du but d'or où j'aspire. Mais, entre le désir de mon âme et moi-même, le titre du lubrique Édouard enseveli, se tient Clarence, Henri, son fils, le jeune Édouard, et tous les rejetons imprévus de leur corps qui vont prendre leur place avant que je m'y mette. Froide réflexion pour mon ambition. Eh bien donc, je ne fais que rêver à l'Empire, comme un homme debout en haut d'un promontoire, qui scrute au loin la rive où il voudrait marcher, souhaitant que son pied puisse égaler son œil, et semonce la mer qu'il en vient séparer, prétendant la sécher pour y tailler sa voie. Je rêve ainsi de la couronne étant si loin, et je semonce ainsi tout ce qui m'en éloigne, et je prétends ainsi abattre les obstacles, me flattant en cela de rêves impossibles. J'ai l'œil trop vif, le cœur par trop outrecuidant, si ma force et mon bras ne peuvent leur atteindre. Bon. Disons donc qu'il n'est pour Richard de royaume. Quelle autre jouissance a le monde à m'offrir? Je me ferai mon ciel dans le sein d'une femme, et parerai mon corps de joyeux ornements, et charmerai de l'œil les douces damoiselles. Oh, pensée pathétique, et bien plus improbable que l'acquisition de 20 couronnes d'or. Quoi? L'amour m'a renié du ventre de ma mère. Et pour m'excommunier de ces suaves lois, corrompit par des dons la fragile nature, pour dessécher mon bras comme un rameau flétri, pour former sur mon dos une odieuse montagne où la difformité siège et raille mon corps, pour façonner de taille inégale mes jambes, pour me faire en tout point disproportionné, tel un chaos, ou tel un ourson mal léché qui ne porte aucun trait ressemblant à sa mère. Et suis-je un homme donc que l'on devrait aimer? Oh, monstrueuse erreur que nourrir cette idée. Donc, puisque je n'ai pas de joie sur cette terre, sinon de commander, de tenser, de soumettre quiconque est mieux formé que moi de sa personne, je me ferai mon ciel, rêvant de la couronne, et tiendrai moi vivant ce monde pour l'enfer, tant qu'en haut de ce tronc difforme, cette tête ne sera pas cerclée d'une fière couronne. Et tel l'homme perdu dans un bois épineux, les ronces lacérant, lacéré par les ronces, qui recherche sa route en faisant fausse route, qui ne sait pas comment revenir à l'air libre, mais désespérément lutte pour le trouver. Je m'obsède du gain de la couronne anglaise. Et de cette obsession je vais me délivrer, ou tailler mon chemin d'une hache sanglante. Je peux sourire, et tuer en souriant, et couvrir de bravos ce qui navre mon cœur, et détremper mes joues d'artificielles larmes, et conformer ma face à toute circonstance. Je noierai plus nombreux marins que la sirène, je tuerai du regard mieux que le basilic, je jouerai l'orateur aussi bien que Nestor, tromperai de façon plus sournoise qu'Ulysse, et pareil à Sinon prendrai quelque autre Troie. Je peux me colorer mieux qu'un caméléon, changer comme Protée de formes à loisir, et donner des leçons au cruel Machiavel. Je puis cela,
mais pas obtenir un diadème. Bah, fût-il bien plus loin, je l'obtiendrai quand même.